هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Hadratil hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, ikhwan akhwat rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, è pagi mangkèn akhèr bulân, akhèr bulân apa kèna? Haji, ya. Arèya bulân Muharram la, jhân peddhis. Awal bulân jhân peddhis, ya. Para', ya. Kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èkarsa'aghi lèbât takdirrèpon Allah bisa memenuhi janjina atè kaangghuy selalu mendekat kepada Allah lèbât kajian bân pangajian èlmo sè dâtengngèpon dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik sè ampon èkemmas è dâlem Al-Qur'an maupun è dâlem hadis. Mandhâr moghâ parjuwangan, pilihan, ikhtiar kaulâ panjhennengngan kaangghuy selalu mendekat kepada Allah, hèra-hèra ètarèma, èpèlè dhâddhi ommat khaira ummatin ukhrijat linnas. Amin. Allahumma. Para rabu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngèrèng maos hadis sè kapèng 43. Al-hadisus salisu wal arba'un. Dhinèng hadis sè kapèng 43. An Ibni Abbasin, ècarèta'aghi dâri Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, qala, adhâbu Ibnu Abbas, sè è dâjâ matè anona, proyektorra, akompol dâ' kènto saos. Qala, adhâbu Ibnu Abbas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alhiqu al-fara'idha bi ahliha." Marèngaghina sampèyan sadhâjâ dâ' bâgiyân-bâgiyân sè èfardhuwaghi Allah è dâlem Qur'an, nèka bâdâ sè èfardhuwaghi bi' Allah, orèng bilâ adhingghâl omor, sapa sè ollè, la ètetteppaghi bi' Allah neng Qur'an. Bi ahliha, marèng yang berhak dâ' faraid. Lebbi dâri fardhu, fama abqatil faraidu fali aula rajulin dzakarin. Dhinèng arta warisan sè ngarè'è ponapa fardhu, lebbi dâri fardhuna, maka panèka onto' rèng lakè' sè palèng semma'. Nèka rincina luas èstona. Kaulâ lo' ajhellasaghi nèka kènto. Dhâddhi, mon è dâlem faraid nèka bâdâ duwâ' bâgiyân nèka sè è Qur'an èsebbhuttaghi, mon kanca bisa neliti, tèngghu surat An-Nisa ayat 11 bân 12. An-Nisa ayat 11, 12. Nèka bâdâ du-partellon, saparona sapartellon, Saparona polè, sapernem. Nè bâdâ orèngnga masing-masing, apa ana', apa rèng towa, apa majhâdhi', bâdâ kabbhi. Nomor dua, saparo. Saparona saparo, berarti saparampat. Saparona polè, saparballu'. Tongghâlla orèng lakè', bilâ binèna matè, poko' lo' andi' ana' sè matè nèka, maka sè lakè' ollè saparo. Tongghâlla nèka. Bilâ sè binè' sè matè andi' ana' bâdâ sisana, maka toron dâ' saparapat. Rèng binè' mon lakèna matè, lakèna lo' andi' ana', maka ollè saparapat. Mon sè lakè' sè matè andi' ana', toron polè saparballu' tongghâlla nèka. Contona. Al-hadisur rabi'u was salasun wal arba'un. Dhinèng hadis sè kapèng 44, an Aisyah radhiyallahu anha, panèka ècarèta'aghi dhâri Siti Aisyah, moghâ-moghâ ridho Allah, anha, dhâri Aisyah, anin Nabi, dâteng dhâri Nabi, qala, adhâbu Nabi, "Ar-radha'atu," nèka perhatian dâ' bâgiyân binè', jhâ' pang-ghâmpang nyosowè ana'na orèng. Bilâ èsosoè atarètan, haram ngabin, tako' dâ' nèka. Kadhâng mon bâdâ mantan, èpapolong ana' pas nangès, sè nangès adâ' embu' la èsosoè. Nèka. Jhâ' sanèka. Dhâddhi sosowan nèka hubungan padâ bi' nasab. Polana nyoso padâ bi' nasab. Adâggi' sedhengnga ana'na padâ rajâ, pas terro apolonga, lo' tao, èpapolong, zina. Tapè paghi' neng akhèrat sè ètemmo. Kan nèka jhâ' pang-ghâmpang. Ar-radha'ah, dhinèng sosowan. Tuharrimu ma tuharrimul wiladatu. Panèka tuharrimu, aharamaghi, ponapa radha'ah, ma dâ' hubungan. Tuharrimu, sè aharamaghi, al-wiladatu, ponapa kalahèran. Ana' A, ana' B. Ana'na A nyoso dâ' ana'na B, dâ' embu'na, dâ' B saompama. Dâ' B, dhâddhi ana'na sè A nyoso dâ' sè B. Maka ana'na A sè nyoso nèka atarètan anasab dâ' B sadhâjâ. Pottrana B, embana, majhâdhi' ngamajhâdhi' sanèka. Khusus sè nyoso tok, lè. Mon ana' A sè laèn ta' ro'-noro'. Sè tako' nèka ghâbây ghâmpang èsosoè. Pas paghi' terro lo' tao. La nèka orèng ngajhi nè dâ' nèka nè. Parlona ngajhi dâ' nèka. Bânnè kapan ngajhi pas terro dhâddhiyâ kèyaè, bânnè. Kapan ngajhi jhâ' la bânnya' ustad, bânnè nèka. Bilâ ngajhi, ghuruna bâdâ è kèntona, ghibâ torè ka Jakarta, ghibâ ka Bali, ghibâ ka Malaysia. Ghuruna bâdâ è kènto. Sè haram rèya areng. Mon bi' engko' èlanggar, sè aobbhâr paghi' engko' dhibi'. Dâ' nèka. Mangkèn lo' ètemmo nèka mon lo' ngajhi. Nèka sè tako'. Mangkana ghi' anona sabâb rokat kan nèka. Sè nyoro kèyaè. Sè alako santrè. Sapa sè ngarammaghina? Makè sè haram èkakan dhâghingnga, mon èpalapaè padâ. Sapè ollèna ngèco' palapaè padâ. Mon lo' èpalapaè padâ jiyâ. Tapè mon rèng ngajhi sè haram jiyâ paghi' ngobbhâr engko'. La jhâ' ngajhi. Pas ngajhi nyangghu kèng anona kèyaè. Onto' nèka saongghuna, polana mangkèn lo' èpangghi. Sè abhâjâng pagghun, sè lo' abhâjâng pagghun, mala ghântengan sè lo' abhâjâng lagghuna. Sè ngabeddhâ' tok. Mon abhâjâng kana wudu. Kaulâ nerrangngaghi nèka ento. Bismillahirrahmanirrahim. Judulla, Dengan Panduan Tauhid Meluruskan Pemahaman Agama, Agama Allah, ke Jalur Syariat. Namong sabellunna, mungkin makè è lowar bânnya' takerjhât. Burdâ'ân rè sudah berjalan sekian lama, bahkan molaè ghi' kèdhing dân kaulâ. Rokat rèya molaè ju'-bhuju' lambâ' lakar la arokat. Kan takerjhât lakar. Takerjhât, satèya èsala'aghi orèng. Tolong pèkkèrraghi. Agama ini bukan milik manusia, tapi agama turun dari Allah. Sejak Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, agama ini satu. Agama wahyu, agama tauhid. Mèlana tauhid bi' kaulâ diulang-ulang. Dân kaulâ meluruskan, menurut dân kaulâ polana bânnya' sè nyèmpang. Èpaloros dâ' syarè'at sè asli lèbât panduan tauhid. Namong saompama ikhwan akhwat, muslimin muslimat, è lowar andi' pemahaman sè lo' padâ, lo' setuju, ta' anapa, ngèrèng ajhâlân masing-masing. Ta' anapa, buwâng ghâdhuwân la anapa. Namong dân kaulâ kènto ngajhâk dâ' noro' dalil sè palèng bhendher. Dalil sè palèng bhendher ka Allah. Dalil napa? Dalil sè dâteng dâri Allah. Ngajhâk noro' orèng sè palèng bhendher manossa, sè palèng bhendher aghâmana ka Allah. Sèra nèka? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam noro' generasi seutuhnya yang paling benar sudah diabadikan di dalam wahyu Al-Qur'anul Karim. Generasi seutuh Ahlus Sunnah wal Jamaah, sèra? Sahabat. Kèng dâ' nèka. Ngajhâk ka nèka, kaulâ pon belum tanto 100% ghina, ghi' dalam rangka usaha. Kèng mon bi' orèng tanya'aghi, ngako palèng bhendher, bhunten, dalil kaulâ sè palèng bhendher ka Allah. Polana dâteng dâri Allah. Ajhâghân kaulâ taklid agama dâ' manossa sè palèng bhendher ka Allah, dijamin 100%. Manossa syarè'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Generasi salaf yang sudah sering diabadikan dalam Al-Qur'an, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas," kuntum, tum, mukhatab dâ' sahabat. Kau, kalian adalah generasi terbaik karena punya ciri amar ma'ruf nahi mungkar. "Was-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar, walladzina taba'uhum bi ihsanin radhiyallahu anhum wa radu an." Ta' serrèng èpadâpa' polana nèka. Sahabat Muhajirin nèka generasi terbaik. Pasèra saos sè noro' aghâma sè hak, syarè'at sè asli, secara otomatis digabungkan atabâ tergabung kepada generasi terbaik, generasi sahabat. Èkoca' Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah, pengamal syarè'at sè morni, jamaah, aghâbung dâ' jama'ana sahabat. Kaulâ ta' bosen-bosen, kaulâ lakar kèng totto'. Sabâb menurut pemahaman dân kaulâ, bilâ tauhid gagal, ènga'è, bilâ tauhid gagal, ngèrèng maju kaadâ'. Sè bingkèng. Terros nangsek. Mon sampèyan sakè', kan sakè' dhibi', mè' pas bâdâ èator orèng sè padâ sehat. Sè ka kanto nè sehat-sehat, kan? Mon pilek la jhâ' ka kanto. Nèka la hat-sehat nèka. Mon sakè', sakè' dhibi'. Nah, moso' tatangghâna sè rèpot. Ta' bhusen-bhusen madâpa' bilâ tauhid gagal terjerumus ka syirik, adâ'. Aghâmana adâ', odi' adâ', sia-sia. Nèka orèng lo' èpèkkèr, wah, ibâdâ sè èrajâ'aghi. Tauhid kaadâ'. Ibâdâ sapa sè lo' bisa? Kabbhi bisa ibâdâ. Tapè bilâ tauhid gagal, sirna pahalana. Kaulâ mabhendher ka'ènto, cara beragama sè bhendher ka Allah. Noro' Rasulullah, patokka Qur'an hadis, noro' manhaj salaf. Nèka pakaadâ' nèka. Amal sakonè' insyaallah bhuto. Nèka lo' èpèkkèr. Torè. Tala'ah nèka kan ampon serrèng. Nèka serrèng nèka. Jhâ' Islam rèya è Mekka lo' èkendhâi orèng, lo' èkennal. Paghi' dâjâ polè akadheng Mekka. Nèka orèng lo' tarèma bi' ghulâ endâ' nèka. Lambâ' kan jahiliyah. Sekarang kan sudah Islam semua, sanèka ya rè. Torè dhâggi' toraè mon lo' parcajâ sampèyan. Mangkèn jahiliyah. Èngghi sè ngajhi nèka. Adhu, sampèyan. Sè aoncoran, sè aoncoran nèka. Nangkal bâlâ nèka. Napa bânnè jahiliyah? Sè nyembelli koca'na dhâggingnga èkakan sabâgiyân. Ta' kapadhângan nèka. Apa bânnè jahiliyah jiyâ? Masya Allah. Nabi sè adhâbu, "Kama bada'a," ngangghuy fi'il madhi, masthè berulang kembali kejahiliyaan manossa di zaman modern. Kejahiliyaan manossa akan berulang di zaman akhir. Nyamana manossa jahiliyah modern. Hanya ajaran agama, wa huwa Islam, ajarannya, ya'riju bainal masjidaini kama ta'rijul hayyatu fi juhriha. Islam akan bertahan keasliannya di dua masjid, Makkah Madinah. Mangkèn Makkah Madinah Wahabi ca'na orèng. Masya Allah. Padahal Mekkah nèka tempat Rasulullah lahir, Madinah tempat Rasulullah wafat. Quran toron è ka'ènto, Makkiyah, Madaniyah. Pas paghi' neng akhèrra kiamat, Dajjal lo' maso', steril, lo' maso' dâ' Mekkah Madinah. Paghi' bhâghusân pakong. Nèka kan dâ' nèka jahiliyah. Èko'-tako'. Manossa pèlèyan sè paghi' syafaat kubra neng kiamat Rasulullah Muhammad è Mekkah sè lahir, è Madinah sè wafat. Generasi terbaik ghellâ' Mekkah Madinah. Maka ajaran agama terlepas dari kekurangan dan kelebihannya akan bertahan di dua masjid ini. Kama ta'rijul hayyatu fi juhriha, sebagaimana ular, olar paha lèngker è lobângnga. Padâ bi' olar. Dhâddhi, mon terro taowa keaslian Islam, tèngghu è Madinah. Kobhurra kadhâng apa? Lo' ètolès. Orèng ziarah kobhur dâ' remma? Lo' toju'. Jhâ' nyarè kènto' pa aslian bi' Mekkah. Kèng tanto no orèng Mekkah Madinah lo' saè kabbhi, oh, èngghi, èngghi. Padâna orèng Indonesia lo' pas jhubâ' kabbhi, kèng bânnya'an sè jhubâ'. Jhelling sè ngajhi kemma rèya. Orèng Madhurâ sè ngajhi gimma? Sè cè' ratana lho, sè nèka la ngajhi kabbhi nèka. Sè lo' ngajhi, kapan omor 14 alakè, abinè, andi' ana' bânnya' nèka. Masya Allah. Mangkana ghellâ' èajhâri kalabân istighosah, nèka bânnè amalan baru lho. Istighosah hanya metode, cara penyampaian kalimat thayyibah supaya orèng awam afal lagi bengkona baca. Torè mon terro onèng ka sampèyan nè, coma canggih buru, sè lo' cocok, dina'aghi, ghi-pangghi-paghi. Jhâ' sarèng cacat padâ Islamma. Jhâ' ajhubâ'âghi aliran dâlem Islam, kènto bânnè aliran. Bânnè aliran, tapè Islam. Manossa nèka modella tello' nèka. Nè, bâdâ model Sayyidina Omar. Nèka atèna kosong, siap menerima kebenaran. Atèna kosong, keras. Pottra binè'èng onèng èkobhurraghi, ghi' zaman jahiliyah. Begitu tao kennal Islam, sami'na wa atho'na, total odi' untuk ajaran agama. Untuk abhilâ agama, nèka Sayyidina Omar. La orèng sè dâ' nèka, nèka insyaallah ghâmpang narèma. Bahkan ca'na Rasulullah, jhâ' sakèng bânnè nabbhi sè wajar pantes Omar dhâddhi. Sakèng ngeppassa, makana ètolès Omar Faruq, bâdâ wau. Faruq yang paling tegas, benar-benar, salah-salah. Ghulâ kèng lo' jhâng-lanjhângngaghi ento. Sèttong tempo ghulâ onèng nyarèta'aghi Abdullah bin Ubay bin Salul adhingghâl omor. Nèka dhâdhângkot monafik è Madinah. Sampon adhingghâl omor bi' pottrana èntarè Rasulullah. "Rasulullah, nèka aba kaulâ adhingghâl omor. Nyo'ona kènto ettop, gamèssa panjhennengngan ghâbây bungkossa." Èbâghi bi' Rasulullah. Polana pottrana Abdullah kèya dhâddhi orèng sahabat sè palèng ta'at. Èbâghi. Sampon èbâghi, mènta polè. Ta' langkong Rasulullah dhâggi' lastarè èbungkos, nyo'ona solattaghi. Mangkat Rasulullah. Sayyidina Omar ètarèk, kèn. Ètarèk. "Rasulullah, ta' èparèngaghi è Qur'an panjhennengngan? Nèka monafik ta' ollè èsolattaghi," ca'na Sayyidina Omar. Dhâbuna Rasulullah, "Adalil Qur'an." Sayyidina Omar adalil Qur'an, Rasulullah adalil Qur'an. "Bhunten, innama khayyarinillah, soro mèlè bi' Allah. Istaghfir lahum, aw la tastaghfir lahum. In tastaghfir lahum sab'ina marratan, fala yaghfirallahu lahum. Wa azidu ala sab'in." Nih. Kèng soro ghulâ nèka, Sayyidina Omar pettowana nèka. Ghulâ kènto kèng èpatabâr bi' Allah. Silakan mènta'aghi sapora untuk orèng monafik. Atabâ jhâ' mènta'aghi sapora, fi'il nahi. Mon sampèyan mènta'aghi sapora ka Allah 70 kalè untuk orèng monafik, lo' èsapora bi' Allah. "Wa azidu ala sab'in," ca'na Rasulullah. Ètambâna bi' ghulâ sakèng nèrèna nèser. Dâ' remma, ternyata Qur'an toron. "La tusalli ala ahadim minhum mata abada, wa la taqum ala qabri." Subhanallah. Kènto Sayyidina Umar, èkènto Rasulullah sala. Sayyidina Umar sè bhendher. Jhâ' solattaghi sèttong orèng bhâi dhâri monafik. Jhâ' èntarè ka kobhur, du'aaghi la, lo' ollè, kafir, jhâ'. Dhâlemma kafir, monafik nèka lowarra tho' Islam, abhâjâng Jum'at mungkin, akanca bi' orèng Islam, KTP-na Islam, tapè lolong senneng ka sè saè nèka. Wahabi, Wahabi nèka sè ngoca'an Wahabi padâ Islam nèka monafik. Nèka monafik. Ghulâ lo' nyebbhut orèng, alè. Torè sampèyan orèng sè jâng-bhâjâng sè èmosoè. Kadhâng nèka monafik. Maka toron ayat, "Jhâ' solattaghi, jâ." Pas Rasulullah ta' nyolattaghi saomorra. Nèng kènto Sayyidina Umar bhendher Rasulullah la serrèng madâpa' ghulâ. Rasulullah manossa, sebagai manossa, andi' sèpat loppa, sèpat sala. Tapè Rasulullah andi' wahyu. Bilâ sala, wahyu toron. Èpabhendher, yâ kan? Sampè' Sayyidina Umar sanèka, "Iyâ, engko' mè' bhâkal, kana'. Cèng Qur'an toron ka Rasulullah." Tapè karna tako' ka Qur'an, makè Rasul ètarèk kalambhina. Dâ' nèka songghuna rèng Islam nèka. Bânnè pura-pura. Todus ghulâ lo' bisa ghulâ. Tako' kaèlangan lo' dhâddhi kèyaè. Tako' lo' èonjhâng polè. Arè aghâma dâri Allah. Sè nyoro madâpa' Allah, sè èpadâpa' dâri Allah, soro madâpa' dâ' makhlukka Allah. Allah sè jâgâ. "In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum." Kan sanèka. Tapè bânnya' pura-pura, akhèrra jahiliyah sè terjadi Madhurâ nè. Ta' nèser orèng awam dibiarkan liar. Aduh, masya Allah, dhâggi' ghulâ bâdâ èbâca. Nèka kan marghâna dâ' nèka nè. Kèng ghâllu. Sè nomer duwâ', orèng lo' narèma ajaran agama karna gengsi. Abu Thalib palèng tao. Ghi' lo' dhâddhi rasul la apolong, apolong roma, ponakanna dhibi', ana' asuna. Molaè adhâghâng dâ' Syam, bi' orèng Kristen, bi' pastor la kana kabâlâ, "Tè-ngatè, Bâ, kompoyya sampan nèka bâdâ tandhâ kanabbhiyân. Bâdâ tandhâ kanabbhiyân. Mon mèyos neng è nas-panassa, ètoro' ondhem bettho. Na, ènaongè tho' Rasulullah nè. Ghi' lo' dhâddhi rasul." Lakar la tao. Wahyu toron lakar la tao Abu Thalib. Tapè sampè' adhighâl omor lo' maso' arapa? Gengsi. Moso. Èpakowa bi' rèng Mekkah. Maka ca'èpon ahli tafsir, Abu Thalib satu-satunya orèng kafir palindung Rasul. Allah ciptakan sanèka. Maka paghi' syafaat dâ' Abu Thalib dâri Rasulullah meringankan sèksana. È naraka kèya. Kèng ringan. Nèka gengsi. Mon engko' maso' Islam, pakowi rèng Mekkah, jhâ' engko' jhâghuna. Nèka. Sè nomer tello', model nèka. Nèka lo' lem narèma ka Islam bânnè lo' tao. Dendam, iri hati, persaingan. Bâdâ, kan? Molaè lambâ' akampanye dâ' iyâ, kan, satèya èsala'aghi orèng, wah, nèka alabân nèka. Makè dâ' remma alabân, kèng sala alabânna. Kèng tetep alabân. Kèng todus. Sè ampo adebat-adebat nè dâ' nèka. La orèng sè maso' neng aliran neng kènto. Bhendher, tapè dâri aliran laèn lo' karè tarèma. Sala dâri alir dhibi'. Èghâlunyo, èjâ-kajâ. Sala, konflik batin. Nèka bâdâ. Sèttong tempo Abu Jahal, Akhnas bin Suraik, Abu Sufyan ghi' kafir nèka, è Mekkah. Mendhemi Rasulullah sè maca Qur'an. Orèng nè padâ lo' tao, jhâ' jago-jagona Mekkah nèka. Mendhemi sè maca Qur'an. È lowar, tapreppak atemmo. "Loh, hèdâ dâ' dimma? Hèdâ dâ' dimma?" Padâ nèka. Akhèrra ngako, "Ko' ngèdingngaghi Muhammad maca Qur'an." Sènga' jhâ' dâ' na' polè, temmo bi' rèng Quraisy ghi'. Iyâ, pasamajâ sè tello' nè. Lagghu' malem penasaran nèko polè, padâ lo' tao polè nèka, sampè' tello kalè. Sampè' tello kalè dâ' nèka. Dhâddhi bânnè kèng lo' tao. Akhèrra sedheng la tello kalè. Pas atemmo katello nè. Iyâ. La ayo satèya la jhâ' entar polè. Tetep jhâ' entar polè. Kèng dâ' iyâ. Hèdâ sè ngèdingngaghi dâ' remma. Adhu. Engko' ngèdingngaghi. Engko' ngartè bhâsana. Kèng bânnya' sè lo' ngartè. Tapè jiyâ bânnè bhâsana manossa jiyâ. Bhendher mon ca' engko' Muhammad jiyâ. Sanèka. Padâ nèka. Arapa alasanna Abu Jahal mè' lo' narèma? Èkowa. Arè persaingan. Golongnga engko' rè bân golongnga Abdul Manaf, Abi Manaf. Kan keluargana Rasul sanèka dari pihak lain, nèka mon hajjân lambâ' asaèng. Asaèng bilâ neng perang-perang-perangan, nompa' jhârân mennang ngettok. Pas dari pihak Rasulullah nèka ngoca' sanèka. Iyâ, tapè dari tang keluarga, tang golongan, bâdâ sè dhâddhi rasul, dhing-hèdhing dimma. Dhâddhi nèka panas. Nyapo'a dâ' dimma engko' sè rasul ètoronnaghi? Engko' saomorra lo' kèra iman. Sompa. Saomorra èpakong bâdâ sè dâ' nèka. Bâdâ. Aju bhender kana' kèngko' pèttong toron lo' noro'a. Bâdâ. Bâdâ. Abu Jahal jâ bâdâ. Dhâddhi èghâmbhârraghi bâdâ. Dhâddhi kepersaingan dendam selamanya lo' kèra. Tongghâlla sè ngoca'an Wahabi lo' kèra nèka. Dhâddhi konflik kèntona. Ah, model nèka. Mon bisa ngèrèng Sayyidina Omar nè palèng jahat nèka. Mosona Rasul, begitu tao, sami'na wa atho'na, saomorra, yang ghellâ' nèka buktèna. Sampè' dâ' nèka, nèka orèng jahiliyah dâ' nèka. Jangan ngambil ilmu langsung dari Quran hadis, bahaya. Bâdâ. Bâdâ, jâ. Cèng dâri Quran hadis bahaya. Cokoplah ngala' dâri kètab-kètab olama, makè olama lo' dhân-bâdhân jâwâ. Bâdâ kan? Nèka. Ya Allah, mon kètab olama kala' langsung. Adhu. Kaulâ serrèng madâpa', mon kètab olama acampor, bâdâ sè adhâsar Quran hadis, bâdâ sè kalowar dhibi', ngala' dâ' remma abâ'. Maka èpakong mangkèn è pondhuk kènto, Quran hadis ghâllu, dhâggi' kètab olama, marè bisa ngokor. Quran hadis ukuran. Mon kètab olama diukur. Ngartè? Quran hadis dalil. Pendapat ulama didalili. Nèka sè terjadi la sabbhân. Pembodohan sè dâ' nèka nèka. Adhu, sampèyan sè ngèbâ oncor nyaku adâ' kètab, ha? Malah è sèttong daerah beli kambing ya, ghunthèng, apana? Kolè'èng ghunthèng, pako neng attas labângnga. Masya Allah, mangkèn nè. Bâdâ kètab, sè mètong arè jâ kètab. Bâca ghâllu Quran hadis, makè tarjama bâca. Bâca langsung mon Quran hadis, jhâ' endâ' pos-apos sè sampèyan. Mon kètab olama, sellè' ghâllu bi' Quran hadis ètemmo. Cèng ghulâ la marè aberri' conto, ngala' aèng dâri tarèghi è kajân bhidhâ. Mon è kajân bânnya' sè dâri dhâbung kemmèna sapè. Dâri talaga. Ngala' dâ' remma. Ngala' è kajân. Iyâ, aèng. Kemma kana' sè asli dâri tarèghi. Lo' kèra bisa. Èkala' dâ' remma jhâ' ngacampor. Adâ' dalilla. Lambâ' kan sanèka. Bilâ Sulam Safina la cokop, iyâ abi' la lo' empan, iyâ. Adâ' dalilla. Mè' tao jhâ' kadheng jiyâ sè bhendher ka Allah. Lo' bisa. Mon terro tao aèng kajân sè asli, ngala' dâri tarèghi, ghibâ ka kajân, kadheng rèya sè asli, baru pas. Nèka sè èmaksod. È Madhurâ ko'-tako', ulama lo' dhân-bâdhân. Ghulâ kar dhân-bâdhân makè ulama. Kèng dhân-bâdhân, lo' dhân-bâdhân ulama lo' pabhender tok, polana lo' andi' wahyu. Nèka polè, sènga' jhâ' mendalamè tauhid, dhâggi' jatuh ka syirik, ngèdhing. Tauhid lo' neng lem-dâlem, tako' syirik, ngèdhing. Justru tauhid harus madâlem marè ta' syirik. Èbâli kabbhi nèka dâ' remma nèka sampèyan. Bilâ tauhid mendalam, insyaallah jauh dari syirik. Kèng coma sayang lambâ' nèka tauhidda ngangghuy dalil nakli bi' dalil akli, akal ghâbây dalil. La mon è lowar leppassa, bilâ dalil lo' cocok bi' akal, buwâng. Akal sè èangghuy. Kèng ghâbây dalil. Moso' sholawat mat Muhammadan kana', iku kan? Mon shalawat harus Sayyidina, moso' Muhammad padâ bi' tang tatangghâ rowa. Lagghu' ongghuwân orèng. Ta' ènggi, ta' sanèka. Dhâddhi orèng noro' asholawat sè asli dâri Nabbhi tako', sami'na wa atho'na tako', noro' akal ènggi. Iyâ paghi' mon paju. Ghi Nabbhi lo' èangghuy. Kan dâ' nèka. Nèka. Pas dalil polè qiyas. Lha, qiyas nèka sè palèng bahaya nèka. Kaulâ kan dalil standar, dalil okoran Qur'an hadis. Qiyas nèka hanya neng furu'iyah hukum, hukum bâgiyân konco'. Lha nèka orèng sè la kadhung katomanan dhi'-andhi'na dalil Qur'an, hadis, ijma', qiyas, kan sanèka. Dalil bânnè Qur'an, hadis, to ijma', qiyas. Lha nèka aghuna'aghi qiyas bânnya' sè dhân-bâdhân. Conto, ca'na sapa kana' akholan jhâ' adâ' dalilla? Nemmo dalilla hol. Nemmo. Dalil hol. Rasulullah rè kana' aziarah dâ' Jabal Uhud bân taon. Ajiyâ dalil hol. Bâdâ? Wah, bâdâ. Molodhân ca'na sapa adâ' dalilla? Nabbhi bân Sennèn kalahèr apasa? Ajiyâ dalil hol, dalil molod. Dalil qiyas lo' ollè maso' dâ' ibâdâ. Lo' ollè. Coba kèdingngaghi sampèyan. Rasulullah hajji otabâ omroh niyaddhâ èbâca, "Allahumma labbaik," sanèka. "Labbaikalah, labbaika umratan au hajjan." Èbâca. Lha nèka bi' orèng èkiyasaghi. Mon Nabbhi omroh jhâ' èbâca, arèya solat kan bisa. "Usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin," èkowa. Kan èbâca kèya. Èbâca? Bâca. Qiyas, lo' ollè. Coba tanya'aghi ka orèng. Nabbhi adhâbu, "Shallu kama ra'aitumuni usholli." Solatlah. Nabbhi nè asolat lambâ' è attas nèka. Dâ'-adâ'. Mon asojud, aruku' è attas, asojud ka bâbâ. Cèng bâdâ mimbar pakè tello' tingkat. Sakèng terro èjhâlingngaghi orèng. "Shallu kama ra'aitum," solatlah sebagaimana kamu lihat aku nih, gerakan aku. Bâcana èpakajâ. Apa pernah Nabbhi asolat èpakajâ usollina? Adâ'. Berarti qiyas lo' bisa. Sè èpakajâ omroh, silakan omroh. Apa sahabat Nabbhi pernah abâdâ'aghi hol? Lo' pernah. Silakan mon terro ngahola sampèyan, entar ka bhuju' Uhud. Ka Jabal Uhud. Nabbhi lo' pernah bâdâ'aghi hol, sahabat lo' pernah. Apa? Molod. Mon terro abâdâ'aghi molod, sampèyan apasa Sennèn Kemmès, tongghâllè santrè ghento'. Nyatorè. Apasa. Nabbhi nèka kan apasa Sennèn Kemmès, ca'na Nabbhi, setiap mingguwân amal èsetorraghi. Sennèn Kemmès. Nabbhi kan gandeng nèka, Sennèn Kemmès, Sennèn Kemmès. Lahir du kalè berarti. Ini èsettor amal, engko' terro teppa' èsettor abâ' apasa nèka. Bânnè kalahir. Mon polè bân Sennèn pas lahir, remma. Cè' nèka sataon sakalèyan. Pokok la èsarè to dalil pembenaran. Ini kan dalil qiyas, pas polè orèng nèka biyasana nèka jhubâ'eng santrè neng kènto' kalèrona nèka. Mon nyarè kètab, nyarè dalil yang membolehkan. Mon èlarang orèng, nyarè dalil sè ngollèyaghi, dalil kontras. Nemmo tho'. Ulama nè khilaf nè biyasa men hukum. Dimma lo' nemmo jâ? Ngajhi attas kobhur. Sè lo' ngollèyaghi, sè ngollèyaghi bânnya' kèya. Buktèna è Ampel. Sampè' nèka lho. La dhâddhi awwalu man qasa Iblis. Awwal orèng sè ngangghuy dalil qiyas ya Iblis. "Wa ma umilatis syamsu wal qamar illa bil maqayis." Arè bân bulân lo' èsembhâ kacuali dalilla dalil qiyas. Mon èqiyas sampè' apa bhâdhâ ghi' èsembhâ. Hati-hati. Nèka Ad-Darimi nèka maso' Kutubu Tis'ah. Maso' kètab hadis sè mu'tabarah. Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah, Atha, Malik, Ad-Darimi, Ahmad, sanga', Kutubu Tis'ah. Ah, torè. Kèng bâca abâ' salèmbât nèka. Mangkèn nèka, kan polana bânnya' panyakèt, he. Bânnya' panyakèt la biyasa, bânnya' rèng matè. Dhâddhi orèng tako' matè. Corona matè'è no? Bhender. Corona matè'è no? Orèng. Adâ' corona matè'è orèng. La èkabâlâ kandungan 4 bulân ètolès. Kèng la èkabâlâ bi' Allah. Rajhekkèna, amalla, ajhâlla, nasibbhâ. Salamet lo' salamet ètolès kabbhi nèka. Idza jaa ajaluhum, mon dâteng ajhâl, lo' èpamondur, lo' èpamaju, matè. Dâ' bânnya' rèng matè. Manossana jân bânnya', è compo' sampèyan torè asalla wâ'-duwâ'ân. Mangkèn dhâddhi sanapa? Mon manossa jân bânnya' sè matè dhiddhi', lo' dhusa, tarètan. Nèka padâna bi' nèka, mè' bânnya' rèng matè. Nèka la, pesawat tabra'an, abhâreng napa lo' abhâreng? Sè matè abhâreng, omorra padâ. Matèna sèttong ajhâl tho', kèng sabâbbhâ empa'. Kènga'è? Sabâb empa'. Mon lo' èberri' nasè', lo' ènom, pas sompet èlongnga, matè nèka. Jhâ' berri' kakanan atau pas sompet èlongnga. Jhâ' berri' nyabâ, matè tong. Coma nèka maso' neng calaka. Sè partama karena calaka, ghi' bhuru pesawat tabra'an bis, matè abhâreng. Nomor 2, sabâb sakè', corona nèka, matè. Nomor 3, sabâb calaka. Tabra'an ghi' bhuru ghi. Partama sabâb sakè', nomor sabâb calaka, nomor 3 sabâb ghi' bhuru kakorangan oksigen, sompet èlongnga jhâ' berri' kakanan. Nomor 4, adâ' sombhuna, la towa. Makè lo' sakè' mon towa matè dhibi', sombhuna tadâ'. Padâ nèka. Padâ. La nèka kadhâng-kadhâng orèng dâ' iyâ. Adhu, kana' jhâ' adâ' corona kan odi'. Èko kan? Bâdâ polè. Adhu, emba rowa jhâ' kèng sè sara teppa' neng satto kan bisa èghibâ ka dokter. Pas mèngghuna ella matè lo' ècapo'. Sakan-akan dâ' nèka neng pèkkèran. Padâ ghellâ' jhâ' lo' nompa' pesawat kan odi', tabra'an, matè. Dâ' nèka nèka ngojhi Allah Ta'ala, padâ bi' corona nèka. Sè bârâs bârâmpa. Bâdâ corona, bâdâ panyakèt menular, kèng bâdâ carana. Partama, kayakinan jhâ' sampè' tertukar, jhâ' bâdâ takdir Allah. Lo' kèra kenna' mon lo' lèbât takdir. Wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Ini kan harus yakin. Kan bâdâ orèng lagghuna, èka la, "Adhu, tang embu' kana' cèng kakorangan dârâ." Nyarè dârâ ghu pas nemmo, ella matè. Jhâ' nemmo dârâ, odi' sakan-akan sanèka. Nah, kan sanèka. Mon pas setiap bâdâ tamba mastè bârâs, adâ' rèng matè. Jhâ' orèng kèng ngejjhit matè. Kèng la omorra dâpa'. Sè tako', teppa'na tako' ka corona, kaloppaè dâ' takdir Allah, pas matè. Matè bâdhi husnul khotimah. Makè abâ' teppa'na yakin matè kèya lo' arapa, pola mè' matèna salamet, qalbin salim. Loh, nè, nyettop corona, COVID-19, dengan membaca burdah akalèlèng kampong. Sapa sè ko'-tako' jiyâ? Corona dâri sapa? Dâri sapa èko'-tako' jiyâ? Èghibâ oncor. Nomor dua, nyettop bânnya' orèng matè dengan cara jenazah harus dipikul pertama oleh rèng binè'. Bâdâ nèka. Rèng binè' ghâbây pangapes. Malah bâdâ sè soro noro' ka kobhurân, kodhu abâbbâ robung. Ya Allah, Masya Allah. Napa lo' jahiliyah dâ' nèka? Sè matè Allah, takdir Allah. Èko'-tako' bi' orèng bâr-bâbbâr. Bâdâ soro nyongkèl, adhu, nyongkèl sabhârâng. Ghilâ rè kèna. Nèka ghân mokka' obu' bhâi la haram. Torè, nyarè Allah nèka. Terros, kaulâ lo' sebbhut kabbhi ngèdhing dâri rèng-orèng. Ghellâ' mamasa' di areal, bâdâ sè amasa' è attas kobhurân. Bâdâ. Oh, èkè sè tadâ', kèng para' bâdâ mènè toron. Nyembelli hèwan di perempatan jalan, bâdâ. Neng parapadhân nyembelli. Pokok nyarè Allah kabbhi, mon rèng beriman, rèng Islam tantona Pangèran Allah. Ajâ nyettop sopajâ rèng lo' matè. Bâdâ polè soro makan dhâghing matta. Soro kakan dhiddhi', bhendhem sè bâgiyân. Masya Allah. Coba sampèyan pasorbanan. Bâgi aè la. Soro ngakan tamanco' orèng ghellem. Pokok salamet. Cèng dârina panik. Cèng lambâ' panyakèt flu burung, maras, Ebola, marè pernah. Coma mangkèn dikerahkan pamarènta nè. Èambo' dissa harus pakai masker. Ongghu, orèng sè bârâs pakai masker. Cèng lambâ' sapè. Mangkèn. Adhu, Masya Allah. Mon lakar pilek, sampèyan lakar tako' ngallè ka orèng pendhân sè bârâs. Bâdâ kènto orèng ngarè' ka las-alas ngangghuy masker, adhu nèser. Lucu, jhâ' èfoto di jhâuwân, ajâ sapè. Bâdâ sè èbhendhem, yâ, èpon. Nèka musik nyanyina sholawat. Otabâ la ilaha illallah, mon è dhaèra Pakong nè ghâbây ghendhâng. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ghâbây ghendhâng, ya Allah. Apa jiyâ? Kalimat tauhid, la ilaha illallah. Ghâbây ghendhâng, cèng ghulâ lèbât èmbong. Lah, mè' bâdâ ghendhâng. Ternyata orèng. Iyâ, pagghiliyo. Ayo, dâ' remma jiyâ. Orèng ngoca' la ilaha illallah, ca'na Rasulullah, "As'adun nasi bi syafa'ati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi." Sè palèng beruntung paghi' ollè tang syafaat neng kiamat, orèng sè la ilaha illallah ikhlas. Bocah langghâr jhâ' sa'-kasa' ka orèng. Arèya sè bhendher. Arèya sambi aghâjâ', bu-tabbhuwân. La ilaha illallah ghâbây, Masya Allah. Terus kata saya, torè, nèka sè cè' pentingnga nèka. Dâ' nè'-binè' marè ngartè. Ibâdâ jiyâ dâ' remma saongghuna. Nèka lho, ibâdâ nè. Tiga komponen, tiga makè lo' tao bahasana. Tello' macem sè bâdâ, mastè bâdâ neng ibâdâ nèka tello' nè. Pertama, keyakinan. Nomor dua, ketaatan. Nomor tello', harapan. Bilâ akompol è sèttong, è sèttong napa? È sèttong proses. Apa proses? Cè' rèpot mon karè ngawam ghulâ. Proses, nah? Sarè. Ini proses ini perjalanan waktu yang diisi dengan ketaatan dan harapan ghi' bhuru nè. Sè koca' proses, mon embu'-embu' sanèka, arèya aghâbâyâ semmor, palappa, kodhu bâdâ bujâna, bâdâ napa, sa'ang ghi, bâng tèmor, bâdâ kecap. Teppa'na makompol nè nyamana proses. Mon orèng abhâjâng dâ' remma, mulai dâri wudu, nèka proses nyamana. Perjalanan waktu yang diikuti oleh orang dalam ketaatan dan Harapan. Kèng ghâllu, keyakinan sè è dhâlem ngandung janji otabâ ancaman. Karna è pèngghir embong rè bânnya' bhuju', nè. Ajiyâ pèngghir embong mon nyabâ' pèssè, ajiyâ hèdâ bisa lancar rejekkèna. Nèka nyamana akidah. Ngartè ghâllu? Mon neng agama Islam, tello' nèka kodhu dâteng dâri Allah. Dâteng dâri Allah. Tas-attasnè akidah harus dalilla Qur'an hadis sè sohè. Taat, kodhu taat ka Allah, noro' carana Rasulullah. Harapan ngarep ka Allah. Mangkèn bâdâ akidah bânnè dâri Allah. Conto ghi' bhuru, mon nyabâ' pèssè bhuju' rèya lancar rejekkè. Janji napa ancaman? Jân, dâ' nèka torè dhâggi' kènga'è. Ghulâ lèbât. La, polana andi' kayakinan bâdâ janji, ghulâ nyabâ' pèssè. Berarti kaulâ nèka taat, dâ' kayakinan, sè èyakinè taat. Arapa mè' taat? Bâdâ harapan mandhâr lancar. Nèka ibadah. Sènga'. Ibadah. Mon kayakinan ghellâ' bânnè dâri Allah, sè ajhânjhi bânnè Allah, sè ngancam bânnè Allah, mon èlaksana'aghi nyamana bid'ah dhalalah. Sè nyang orèng bid'ah dhalalah kènto. Orèng dâlâ tako' ngoca' bid'ah dhalalah. Orèng tako' ngoca' Wahabi. Kènto sè nyamana bid'ah dhalalah. Ibadah ka Allah, niyaddhâ ka Allah, ta'addhâ ka Allah rencanana. Tapè sè èamallaghi bânnè dâteng dâri Allah. Ngartè? Bâdâ polè, napa laguna? Wah, cè' bânnya' la. Mon atapa è bhuju' rowa, bâdâ mon entar ka bhuju' rèya, poko' ngatammaghi tello kalè, tekka hajhât. Bâdâ? Poko' ngatammaghi tello kalè, tekka hajhât. Sè matekka hajhât jiyâ sapa? Oh, lakar bâdâ dalil dâri Allah. Mon tadâ', ngawur nang kènto. Bilâ laksana'aghi berarti ibadahna bid'ah. Ngartè? Kan bânnya' tong-bitongan, karena satèya apa ya? Satèya Sabto Legi saompama. Kan nèka rèng Jhâbâ laguna. Arè kodhu, mon anu rè kodhu labâng rè kodhu di tèmor. Mon labâng di bârâ' marè narè' panas. Adhu, pèngdhâng. Èlmo-èlmo dâ' nèka nèka mon bâdâ è dâlem bâdâ ancaman otabâ jhânjhi, berarti jhânjhi bân ancaman neng agama harus dâteng dâri Allah. Mon dâteng dâri Allah bâdâ dalilla, maka dalil penting. Mon ètarèma tok nèka. Karna mon bâdâ wabah, tongghâlla corona rèya, arè kodhu maca burda. Mon maca burda salamet. Nèka jhânjhi. Sè masalamet sapa? Kan Allah. Lakar bâdâ dalil dâri Allah? Tadâ'. Mon lo' maca burda, èkennèng. Kantana ghi, nèka ancaman. Bânnya' orèng sè maca burda ghering kaadâ'. Bânnya'. Marèna jhâreng èkè dâ' morda jâ kènto nè, nè'-binè' sambi bân-emban tèlo kennèngan corona è embong. Èngghi' bi' oncor. Oncor ya apa? La masalah kènto la bâdâ bi' ghulâ neng kasèt. La nèka orèng bânnya' sala paham. Ca'èpon dân ghulâ lo' endâ' wasilah. Artèna wasilah ibadah. Wasilah ibadah. Orèng asolat nèka wasilah. Wasilah. Mèlana kènto nè, nèka ayaddhâ surat At-Taubah. "Wabtaghu ilaihil wasilata." Nyarèya sampèyan sadhâjâ ilaihi marèng Allah, dâ' wasilah. Apa wasilah jâ? Bânnè parantara, serrèng padâpa. Bânnè parantara. Mon parantara, Allah èsaropa'aghi bi' mahlok. Tapè jhâ' ghellâ', mon sè lo' endâ', silakan lo' anapa. Sè nyama nèka wasilah, Artèna nèka neng tafsir At-Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an, nèka ma'nana. "Wabtaghu ilaihil wasilata," dâ' para santrè, "watlubul qurbata ilaihi bima yurdi." Nyarèya sampèyan sadhâjâ dâ' semma', sè semma' ka Allah napa? Nèka, ilaihi marèng Allah, bima kalabân amalan, yurdihi, sè aridhoaghi ponapa ma hi dâ' Allah. Nèka, berarti wasilah adalah nyemma', semma' ka Allah. Mon semma' ka Allah apa? Sè èkalako sarè'at. Tafsir Al-Marawi, Ibnu Katsir, Tafsir Qur'anul Azim. Nèka, taqarrubu, ma'nana nèka lho, ma'nana ayat nèka. Taqarrabu ilaihi bi ta'atihi wal amali bima yurdih. Nyemma'a sampèyan sadhâjâ ilaihi marèng Allah. Bi ta'ati kalabân ta'at ka Allah. Ta'at ka Allah dâ' remma? Sarè'at. Bân ngamallaghi bima marèng bhârâng yurdihi sè aridhoaghi ponapa ma hi dâ' Allah. Apa amalan sè aridhoaghi Allah? Sarè'at. Dhâddhi wasilah artèna al-qurbu wat ta'at wal amalu bima yurdillah. Sèngkadhâ nèka. La bi' orèng sè nyama wasilah ngèrèmèn Fatihah. Lo' cocok. Bi' orèng sè koca' wasilah adalah perantara orèng kobhurân soro ka Allah. Berarti Allah èsaropa'aghi bi' mahlok. Coba pèkkèr sampèyan. Kandhâ' nèka orèng, engko' lo' mènta ka jiyâ, sadhâjâ dâri Allah. Kèng sabâb rèya, engko' adu'a è seddhi'na kobhurrâ wali. Kèdingngaghi, adu'a è pèngghirrâ wali, mèntana ka Allah. "Ya Allah, bhâdhân kaulâ nèka adu'a è pèngghirrâ walina ajunan, kakasèna ajunan, orèng sè tako' dâ' ajunan." Apa salana ka'dinto? Berarti Allah èsogo' lèbât benda. Nèka èpadâ'aghi bi' manossa. Wa' rajâ ro kejam kana'. Iyâ, kejam. Ngèbâ aro ta' cintana rajâ ro. Berarti èmèng-ngèmèng bi' sè èridhoè, sè ècintaè. Èghibâ. Lo' kèta' lulu mon bi' rowa. Kan berarti Allah èpancèng. Ngartè? Ngartè? Makè la kejam dâ' remma kana' mon èghibâ rowa kana' aro ser-nèser biyasana ghibâ rowa. Ya Allah, Allah è padâ iyâ. Apa polè? Sè rèng kobhur soro adu'a, jhung sala'an polè. Cè' rèng kobhur soro adu'a. Nèka sè lo' endâ' kaulâ. Wasilah ghellâ' artèna nyemma' ngamallaghi amalan sè èridhai Allah. Adâ' dalil sè dâ' nèka nèka tadâ'. Ca'na ghellâ' sè èsinggung. Rokat. Rokat nèka bânnè ruqyah. Rokat. Mon rokat nèka ahubungan bi' kakanan. Mon rokat ca' Madhurâ bâdâ kakanan. Nèka bi' ghulâ èkèr-pèkkèr bâdâ tello'. Kèngèng ghellâ' kèsa. Ibadah, ada keyakinan, ada ketaatan, keyakinan sè è dâlem bâdâ jhânjhi otabâ ancaman, nyamana akidah, paèta'ati, karena bâdâ harapan. Torè, èdingngaghi rokat. Insyaallah orèng sè ngajhi sèttong akhèr adâ' sè arokat, ta' ènggi? Bânnya', Ibu. Kèng bâdâ kèyaèna. Bânnya'. Iyâ. Rokat nèka kabbhi syirik. Rokat kabbhi syirik tello' nè. Mon èhubungngaghi dâ' tauhid ghellâ'. Coba sè partama, rokat dengan maksud tawassul tabarruk. Aparantara bi' orèng matè. Ahli kubur. Nèka berarti, nè, tawassul bidzat, Tasybihul khaliq bil makhluk, nyaropa'aghi Allah èsaropa'aghi makhluk, bisa èsogo'. Bisa èsogo'. Èsogo', kan? Bhuju' nè napana sampèyan. Mon ka Allah la èbâlâi, mon adu'a ka Allah, otara'aghi amalla sampèyan, ta'adhâ sampèyan otara'aghi ka Allah. Sè ta'at ka Allah tongghel orèng sè è dâlem ghuwâ nèka. Mon nabbhi sè tawassul orèng buta kassa, bânnè nabbhi ajuwâghi ka Allah. Nabbhi soro adu'a bersama-sama. Bhuju' apana sampèyan èsogo'aghi ka Allah, nèka bhuju' nè sè ècintai ajunan Pangèran. Berri' ghulâ rèng nèka la semma' bi' sè ècintai. Nèka manossa dâ' nèka, nèka. Èka? Sorat An-Nuh. Ghi' zaman Nabbhi Nuh nèka bâdâ kèyaè. Bâdâ kèyaè orèng soleh bisa molang. Bânnya' santrèna. Togghâlâ nèka nè padinggal omor. Orèng karna cinta, bâdâ sè andi' inisiatif, bâdâ sè andi' napa, panemmo. La rèya kèyaè rè kana satèya adâ', ayo ghâbây patung bhâi, nyamaè rowa. Orèngnga kalèma. Kalèma orèngnga nè, dâlâ ètolès bi' ghulâ rè. Orèng kalèma nèka akhèrra maksoddhâ orèng aghâbây patung sopajâ enga' dâ' sè èbulângaghi. Jhân semma' ka Allah, mon èkènga'è. Kèng sè molang ko' rèya orèng soleh. Nèka nè. La nèka hèra-hèra èghâbây Pangèran. Èarep. Maka ngoca' kaum Nabbhi Nuh, "La tadharunna alihatakum," nèka. Jhâ' nèngghâllaghi sampèyan dâ' pangèranna kalian semua. "Wa la tadharunna," jhâ' nèngghâllaghi sampèyan sadhâjâ Waddan, nyamana orèng. Waddan, Suwa'an, dâ' pèsa. Suwa'an ka attas nèka. Qur'an dicek. Nyamana orèng Waddan, Suwa'an, Yaghusah, wa Ya'uqah, Nasra. Nèka hèra-hèra orèng bâi è langghâr, bâi è masjid saompama. Akhèrra bhunten orèng lo' nyembâ ghento. Tapè lambat laun akadhâ ajhâling ka engko', mon bhuto kan sanèka. Bhuto enga' kèng ajhâling ka engko', sènga'. Adâ' nèka. Kan nèka. Nèka akhèrra pas èarep. Èarep. Paghâbây Pangèran. Iyâ mon satèya. Mon rèla matè. Kompoy-kompoyya. Piyo'-piyo' dhâggi'. Kan bhuto tè-ngatè, bhutona orèng rajâ jhâ' sampè' è dâlem, mangkèn ghâbây jimat, èka. Bisa nolak kebakaran. Lah, ghi' zaman Rasulullah dhika ècarèta'aghi nè, orèng lambâ' jâ nyembâ jâ dâ' iyâ. Ka bhuju', lo' nyembâ ka bhuju'. Kèng ghâbây parantara ka Allah, bhuju' bisa masemma'. Sunan bisa masemma'. Dâ' nèka berarti Allah èsogo' kalabân dzat. Allah nèka dzat ghaib. Orèng matè dzat ghaib. Bilâ parcajâ bisa èghâbây parantara, bilâ entar ka kobhurân sè èarep duwâ' dzat, berarti Pangèranna duwâ'. Orèng, guys. Lo' kèra mènta, tapè ngarep. Ngarep padâ bi' mènta. Ètojjhuwaghi berarti. Sampèyan ampo mèreng laguna sèng marèna bhâjâng. Astaghfirullah Rabbal baraya. Kèng lo' tao artèna orèng. Astaghfirullah Rabbal baraya. Kaulâ mènta sapora dâ' Allah, Rabbal baraya, Pangèranna manossa. Ya akhèrra, ya akhèrra, dheng totok, kan mènta sapora dâ' Allah, pas èsebbhut, "Ya Allah, ya Muhammad, ya Aba Bakrin." Berarti Pangèranna cè' bânnya'. Sèrèk dâ' dhika nè. Adâ' maènga' orèng. Coba la pèkkèr bhâi. Rabbal baraya, Pangèranna manossa. Rabbi zidni ilman nafi'a. Terros, "Ya Allah, ya Muhammad." Napa bânnè Pangèran? Sampè' Siti Fatimah binti Rasul Pangèran kèya. Jahiliyah adâ' rèng nga'-maènga'. Marèngès kaulâ. Nèka la nè. "Ala lillahi dinul khalis." Ketahuilah, hanya milik Allah agama yang murni. Murni ke Allah. "Walladzina ittakhadhu min duni awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa." Nèka orèng lo' ngako nèka. Kaulâ kar nyembâ ka juwâ jhâ' engko' orèng Islam. Ka Allah. Kèng engko' ngotara'aghi ka Allah èseddhing juwâ. Ghi' dâ' nèka tho. Anapa mè' mèlè tempat kissa sampèyan? Oh, beda. Kan dâ' nèka. Bedana nèka berarti ada keyakinan tersembunyi merendahkan diri kepada Dia. Lakar bâdâ dalil soro kassa, masjid neng-enneng èghânjhâr. Solat tahiyah, kèng neng-enneng i'tikaf èghânjhâr. Masjid nè. Kaulâ ngajhâk lakaran. Dâ' orèng sè punya otoritas masjid ngèrèng, molaè mangkèn masjid takmir, pamakmur, èssè'è pangajiân, pendidikan, ngonjhâng kèyaè sè èkasokan è kimma. Cè' todhusa kaulâ. Masjid kita dâ' nèka, masjiddhâ orèng, ghi' anon sè ècarèta'aghi kaulâ. Masjiddhâ Muhammadiyah neng, nèka neng Banjarmasin. È dâlem samènggu kajina ngajhi è masjid pèttong kalè. Kita sama sakalè lo' èssè'è masjid. Èssè'è nyettel kaset. Takmirra tokang ngarammèyaghi masjid, marè ghighir è masjid, settel kaset. Ko'-roko'an dhi adâna. Sè berjamaah duwâ', marèna adzan ghi' to-katowan. Robbal Baraya ghi' bhuru, ta' to-katowan. Bâri' adâ' dâteng kaduwâ, du malemma adâ' dâteng, tello malemma ghi' la to-katowan bhâi. La jhâ' katowan mon adâ' dâteng. Adâ' pangajhina. Ella ommat liyar, nyarè Allah, nyettop Allah lèbât sembelliyan. Adhu, padâ bi' dèwa Allah. Endhung ibadah nèka lèma' nèka lho. Ibadah lo' kalowar dâri lèma' nèka. Rukun Islam, syahadat duwâ', berarti ibadah lèbât bâcaan. Ngala' dhi Qur'an, ngala' dhi dzikir, kalimat thayyibah. Ibadah kalabân gerakan bân bâcaan, solat. Ibadah kalabân harta, sedekah, infak, nèka. Ibadah kalabân nahan napso, pasa. Pasa bâdâ atorra kabbhi. Ibadah kalabân apa? Pasa. Ibadah kalabân tello'. Dana, tenaga, bacaan. Tong ghellâ' è Mekka nèka. Adâ' ibadah kan-kakanan. Bâdâ ibadah lèbât kakanan adâ'. Kecuali maca bismillah. Kodhu ngakan ya adâ'. Dhâddhi bilâ sampèyan ro-terro dâri Allah, berarti sè èjhâlânnaghi nyamana mon bâdâ tello' ghellâ', bâdâ keyakinan, bâdâ taat, bâdâ harapan, berarti mon ibadah sarè. Kan rèng jahiliyah lo' tao. Apa sè èkalako jâ lo' tao. Dâri dimma bâdâ parèntana lo' tao. Sè amolaè dâ'-adâ' abâdâ'âghi lambâ' sapa? Lo' tao. Onto' apa? Lo' tao. Cèng kadhâng-kadhâng adzan dhuhur kol 2. Bâdâ compo'. Kol 2 adzan. Marèna adzan ghi' to-katowan. Ya Allah. Cèng la kol 2 ghi' to-katowan. Dhâddhi ca'na orèng kas ghi' bhuru adzan kana' ko' abhâjâng neng awal wakto. Kol 2 bânnè awal wakto. Mon la kol 2 la jhâ' adzan, komat bhâi. Mon lo' mabudhu orèng. La jhâ' to-katowan, la talèbât jâ. Dhuli abhâjâng. Ghi' to-kato'an ro bâl-bâroya. Lucu lakar, polana apa? Adâ' pendidighâ. Torè bâdâ'aghi, ngonjhâng kèyaè sè kasokanè. Kèng mèlè èlmona sè èlmo sarè'at. Mon lo' èlmo sarè'at dhâggi' pas jân mabudhu. Mabudhu jhâ' aghâjâ'. Ngajhi bhâi, sajân ngajhi jân budhu. Jhâreng koca'na paghi' kana', sapa sè noro' rèya, mon ka sowarghâ èsarè paghi'. Èsarè. Ghun temmo jhâ' kèyaèna maso' sowarghâ. Ca'na Nabbhi, "Wallahi la a'lamu wa ana Rasulullah ma yuf'alu bikum wala ma yuf'alu bi wala bikum." Demi Allah, padahal engko' Rasul. Demi Allah, padahal engko' Rasul. Lo' tao engko' paghi' padâ remma bi' Allah. Jhughân sampèyan padâ remma bi' Allah. Salaèn wahyu sè dâpa' ka Nabbhi, lo' tao Nabbhi. Parè cè' ghâmpang, è. Èsarè paghi'. Sè èkalako syirik bân bid'ah. Adhu. Sènga' lè, nèka lè, lo' ngako nèka. Engko' lo' nyembâ. Walladzina, dinah rèng bânnya' ittakhadhu, sè adhâddhiyâghi alladzin min dunihi, sè laènna Allah, auliya, sebagai penolong, ngoca' dâ' iyâ, iyâ. Ma na'buduhum, kami tidak menyembah hum dâ' berhala. Hum dâ' berhala. Engko' ghun lakar nyembâ ka bhuju', engko' ghun lakar ka sunan. Illa liyuqarribuna, kecuali sunan jiyâ, bhuju' jiyâ, berhala jiyâ, sopajâ masemma' kami marèng Allah. Ghenna, nè. Kèng ghâbây palantara semma' ka Allah, ajiyâ orèng semma' ka Allah. Engko' berlumuran dosa, lo' pantes ngadhep ka Allah. Mangka mènta tolong dâ' bhuju' rèya mala èhubungngaghi bi' Allah. Dâ' nèka orèng musyrek lambâ'. Zulfa saongghu-ongghuna semma'. Maka sampè' bâdâ pangajiân lagghuna, mon kadhâng ghulâ sampèyan nèka lo' pantes, lakar kodhu mènta dâ' kessa. Kessa rèng semma' ka Allah. Bâdâ, ghi? Wah, lha nèka. Nèka ngajhâk syirik. Sè dâ' nèka sè èkoca' al-a'immatal mudhillin. Du'atun ala abwab jahannam sè èkatako' Nabbhi. Paghi' neng akhir zaman ko' imam-imam agama yang menyesatkan umat. Orèng-orèng sè ngajhâk ka naraka. Nabbhi adhâbu. Iyâ jiyâ. Dhâddhi orèng akhèr pas ngarep duwâ'. Ngarep ka dzat ghaib mandhâr ètarèma'a bi' Allah, ngarep ka dzat ghaib polè sè nomer duwâ', mandhâr èdu'aaghina, mandhâr ètolonga bi' dzat ghaib bhuju' rèng matè. Nèka hadis qudsi sè terakhir. Allah adhâbu, "Ana aghna syuraka minasy syirki." Artè bebassa, "Sèngko' palèng ta' suka mon èdheng-ghândhèng, yâ." Mon èdheng-ghândhèng palèng lo' suka, ngarep ka engko' ghi' ngarep ka orèng, dâ' iyâ kan berarti ghândhèng Allah. Riya' bhâi la syirik, yâ. Riya' orèng abhâjâng, pèkkèra senneng mon bâdâ rèng tao. Nah, bâdâ tao, Cong. Jhâ' engko' rèya kalmantona saompama. Nèka la syirik, arapa? Ngarep nèka ada unsur, napa? Senneng ada unsur ngarep. Lalo ollè mon ibadah. Maka ibadah sè saè ngèrèm. Arè lo' ngajhi mon lo' kacorong. Orèng èsèksa tatangghâna. Jhâ' Qur'an èbâca saomor-saomor. Mon noro' Nabbhi, ngèyassaghi ka Nabbhi, ghi' zaman Nabbhi, sabellum sobbhu nèka adzan du kalè. Sèdhi' kan mon adzan, 5 mennit, 5 mennit la marè. Arè molaè kol 3, Yasin sè èbâca. Asèksa orèng sè ibadah. Adzan partama, Ummi Maktum, Ibnu Ummi Maktum sè adzan, sèng sè buta. Ca'na Rasulullah, mon ghi' Ibnu Ummi Maktum jhâ' adzan kana' jhâ' ambu saora. Berarti ghi' dâlem saor. Mon Bilal baru ambu saor, berarti manjheng sobbhu. kodhu dhiddhi' bâktona. Arè molaè kol 3. Orèng abhâjâng nè bilâ kopèng èganggu, mata èganggu, otabâ èlong bhâi. Coba sampèyan abhâjâng, ngèdhing bâ'na ngos-angos. Yâ, sè ngangko' sè ngandellân. Orèng ènna' langsung dâ' nèka. Èlong nè. Pas bâdâ, nga' satè, kan aku la kar-kerrong ka satè. Sampè' orèng sè wâro' mon abhâjâng, terro sajâdâ sè lo' aghâmbhâr, tako' teppa' abhâjâng, nga' tèngghi salajâ', anona, manarana. Kan ollè dhâddhi manossa nè, mata èghudhâ. Mangka mon orèng abhâjâng è masjid kodhu bâdâ sutro, bâdâ è adâ' nè, neng budina pang-pang sanèka, sopajâ lo' èlèbâdhi orèng. Èlèbâdhi orèng nèka terganggu, manossa. Dhâ-dhâremma sowara sè bân arè sè semma' ka masjid lo' bisa hoso', paghi' ètagi neng ajunanna Allah. Ètagi. Nè, sèngko' palèng lo' suka mon èdheng-ghândhèng, "Man amila amalan asyraka fihi ma'i ghairi, taraktuhu wa syirkahu." Pernah èpadâpa' nèka polana. Sapa orèng beramal ibadah, ghi' agabungngaghi dâlem ibadah jiyâ, ghairi, dâ' laènna sèngko', ghilâ. Ngarep ka Allah, iyâ. Ngarep ka laènna Allah, iyâ. Asyraka fihi ma'i, agabungngaghi orèng jiyâ, dâ' laènna sèngko', ègabungngaghi dâ' ibadah ka sèngko', taraktuhu wa syirkahu, aku tinggalkan dia dengan kesyirikannya. Syirik. Terros rokat sè nomer tello', rokat nomer 2, ghi? Padâ. Mangkèn rokat sè nomer tello'. Tasbihul makhluk bil khaliq. Makhluk èsaropa'aghi bi' nèka. Sè partama dâ' remma kana? Lo' terrangngaghi. Hah? Partama kalèppèng arè. Sè partama nèka ano. Tasbihul makhluk bil khaliq padâ bi' sè bâ-bâbâ. Dâ' nèka la. Arè bâdâ kajuwân rajâ, lo' tao sè namen molaè lambâ'. Arè molaè dhi-bâmbâ lambâ' mon malem Jum'at Lèggi, Jum'at Manis, èbâ'-sabâ'i. Bâdâ. Dâ' nèka nè, rokat. Bâ'-sabâ'i kakanan. Dhâddhi mon agama Islam adâ' kakanan jiyâ. Mon rokat bâdâ. È dinna' bâdâ somor, arè bân taon kodhu nyembelli kambing. Mon lo' dâ' iyâ, sombherra tadâ'. Rokat jiyâ. Berarti ada ancaman makhluk penguasa ghaib selaènna Allah. Èsogo'. Makana bi' ghulâ sebbhut ghi' anona, nyembelli karna rokat. Mon untuk Allah, syirik. Untuk laènna Allah, syirik. Bâdâ ampon neng è kaset nèka, tèngghu neng YouTube. Lebih jelas kisah. Mon untuk Allah berarti Allah diiming-imingi dâging. Mon untuk laènna Allah berarti ibadah dâ' makhluk. Mon untuk Allah, Allah iming-imingi dâging berarti Allah èsaropa'aghi bi' makhluk. Masa Allah èpatawa jiyâ? Tong ghellâ'-ghellâ', corona sopajâ rèng lo' matè, corona sopajâ tadâ', arèya rèng binè' soro-ngosong èberri' pangapes. Allah èberri' pangapes. Kènto tarètan sè orèng ghellâ' nyembelli kambing, soro ghunthèng, apana? Kolè'èng pako è attassa pinto. Ghâbây jimat. Mon orèng beriman, sè aberri' bâlâ sèra, sè aberri' barokah sèra, mon nyabâ' jimat è attassa labângnga, èpasang ka sèra? Ka Allah. Allah èko'-tako' bi' jiyâ, lo' adu'a pas kèngèng ètandheng bi' jiyâ. Bâdâ kèyaèna, bâdâ kètabbhâ. Torè la pèkkèr. "Wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala," iku kan. Takdir sè nyossa'aghi dâri Allah, takdir sè mabhunga dâri Allah. Mon masang jimat èpasang ka sapa? Ka Allah. Syirik apa lo' syirik? Allah èpadâ'aghi bi' bhâk-bhuru, masyaallah, èko'-tako' bi' jiyâ. Adu'a, audhu, solat du raka'at, mènta ka Allah. Ghulâ kèng maloros kènto. Mèlana tarètan bânnè la'-nyala'aghi amalla orèng, sè ngalè. Jhâ' bâdâ tersinggung sangghuna. Sè nyama rèng mabeccè' roma kowa, mon roma èpabeccè', sè budhu makè labâng, buwâng ghâllu, tabing buwâng ghâllu, ghântè'è sè asli. Kan dâ' nèka. Mon pagghun kabbhi molaè lambâ' sè è masarakat ètorot, lo' mabeccè'. Tanya'aghi ka tokang, "Dâ' remma, Kang, mabeccè' roma?" "Iyâ, buwâng sè rap-rap, buwâng ghâllu, ghântè'è. Sè ghi' saè pabâli polè." Kan dâ' nèka. Nèka dâ' nyamana. Soro torot, jhâ' la'-nyala'aghi amalla orèng. Masing-masing punya dalil. Iyâ, lo' arapa, silakan. Sè lo' tarèma andi' dalilla, silakan. Nèka. Kan nyaman, kan? Jhâ' salèng ano. Ghulâ kèng nerrangngaghi aghâmana Allah. Panjhennengngan andi' dalil nyatorè, la tegghu'i kènto. Cè' ghellâ' bâdâ Abu Jahal bhâreng, kan? Bâdâ Abu Thalib, la kan lo' kèra ghellem sè dâ' nèka, nè. Harokat nèka dalam bentuk sedekah bumi, nèka asokkor sangghuna. Panèn rajâ satèya, asokkor. Nah, kaya kan, pas ngarak, apa nè, bigiyân, wa'-buwa'an, èarak èmbong. Cara Islam apa enjâ', yâ? Èbâghi ka sapa, jâ? Paèrebbhu èkakan bersama. La padâ bi' rokat, nè. Koca' ngrokat soro nyembelli sapè. Turunan. Dhâng marè turunan èbelli èkakan bersama. Apa, jâ? Adhu, pendek lucu ongghu. Mana sokkor ka Allah, rajhekkè sè dâri Allah, ghâbây amal, sadhekkaaghi dâ' fakir mèskèn lo' anapa. Bâcaè. Arè èarak èmbong, paèrebbhu. Bâdâ polè sè ka laot. Mon ka laot sapa? Adhu, pendek la nyarè Pangèran kamar salèbât. Koca' larung sesaji. Laot, nè, sadhekka laot, bâdâ sadhekka laot. Nèka tarètan mon nèngghu TV, ghulâ asorbanan bâdâ kèyaèna. Adu'a Fatihah. Adu'a. Mèlana ca'na ghellâ', mon korban la karè bellè onto' rokat, makè bâca bismillah, haram, dhâghingnga haram. Dhâghingnga haram, makè bâca bismillah. Padâ bi' orèng entar ka laot, Roro Kidul. Pangosa laot terro jina'a, bellè dhissa'. Makè bâca bismillah, parcoma. Sè bhendher nyambelli karna tuntutan syarè'at, èbelli karna kèka, èbelli karna korban, èbelli onto' sadhekka. Onto' sadhekka, bâcaè bismillah. Èbelli onto' tellasan, èbelli onto' walimah, bâdâ. Belli. Onto' sadhekka bâdâ, bâcaè bismillah. Nèka sè halal. Èbelli onto' kèka, tapè lo' bismillah, haram. Dhâddhi kodhu duwâ' saratta. Lakar bâdâ sè adorong, hèdâ èbelli apa? Engko' polana kèka, tang ana' ghi' buru lahir. Berarti sè adorong syarè'at, bâcaè bismillah. Arè sè adorong syarè'at, lo' bismillah, bangkai, bhâthang, lo' sah. Sanèka neng Islam nèka. Anu, jhâ' nya'-bânnya'. Sèmpan bhâi ghâllu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyo'on penjelasan tentang sholat sunnah qobliyah Jumat. Apakah ada dalilnya? Manabi tadâ', pas niat sholat napa? Manabi aniat sholat selain qobliyah Jumat, ponapa bâdâ contona dâri Rasulullah? Sèttong bhâi, yâ, yâ. Sèttong bhâi ghâllu. Bismillahirrahmanirrahim. Kan polana lo' èsonnataghi, polana adâ' dalil. Mon adâ' dalil, jhâ' sarè. Praktekka Nabi sholat Jumat nèka langsung. Nabi langsung ka mimbar, mangkèn sè ngalakonè Muhammadiyah, sè Salafi, sè ngalakonè. Langsung ka mimbar, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Lèngghi pas adzan. Bâdâ bâkto napa tadâ' asholat? Bâdâ bâkto napa tadâ'? Adâ'. Marèna adzan langsung khotbah. Dhâddhi adâ' bâkto kaangghuy sholat adâ'. Lah nèka, dhâddhi dâri Nabi adâ' sholat qobli. Iyâ. È zaman Sayyidina Utsman, Rasulullah la wafat, orèng jhân bânnya'. Lo' èkèdhing adâ' speaker lambâ'. Maka adzan èdukalèyaghi. La adzan dukalè nè bâdâ rentang waktu. Nèka ollè asholat. Kèng bânnè sholat qobli Jum'at, sabâb Jum'at dâri Nabi sè asli adâ' bâktona. Coma bâdâ hadis umum. Baina adzanaini iqamah. Baina adzanaini sholat. Antarana dua adzan bân iqamat. Adzanaini ko adzan dua, adzan bân iqamat. Setiap adzan bân iqamat, tengnga'na bâdâ sholat. Ngala' dâri kènto', sholat sonnat. Tapè qobliyah, polana Nabi abhâjâng Jum'at, adâ' qobliyah Jum'at. Berarti sholat sunnatan mutlaqah. La sholat sunnat mutlak, la paca'na malaèkat la jâgâ bingong. Kaulâ sholat sonnat du raka'at ampon. Tongghâlla orèng è dâjâ ghunong, ètolès kabbhi, jhâlâ kadhâng maca Yasin, sebbhut kabbhi, ma' katthok, ma' karma, sabhârâng. Sè takolo' dâpa', dâpa' niyat nè, Allah tao. Èsebbhut kabbhi, maka nèka ta' osa sebbhut. Du raka'at adhep kiblat, ta' osa la mastè adhep kiblat, pernah bhâjâng. Ghi' èkoca' kabbhi. Bhâjâng, dhâddhi mon bhâjâng Jum'at adâ' qobliyana, bhâjâng bhâi bhâjâng ala' di hadis umum ghi' bhuru. Sholat sonnat. Ampon lo' sholat sonnat berarti la mutlaqah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟